Gis, prank natin siya. Ang biliwat. Ito. Joke lang. Pero, sumaw mo na. Yan. Dito. Tatakas ka. Pumalakpak ka, ha. Guys, dati pa to uso, Hindi, porque dati to uso, Mukhang dati pa tong videos ko. Bili. San, give me my money. Hey! Ikaw naman. Money. Hey! Kagayan. Dahil chocolate pa. Wait. Ayun na. Hindi kita bigyan, candy. Hindi kita bigyan candy, Please. Wait lang, guys, Baba up. Nga. It's a prank! Yay! Bye-bye po! Prank lang, guys. Pinarang, ay hindi. Siya yun na prank. Hindi ko siya pinapasa. Hindi niya alam. Kaso,